Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man baNdu, i bas Kam ngarak-ngarak kami seh ku bas paksa enda. I bas perpulungen jabu-jabu kami, seh paksana kami ngorati sada bagin i bas kataNdu, KesahNdu si Badia si ngajari kami kerina, guna ngasup, ngantusi ras makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. Arah AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, Roma 8 ayat 9 seh 11, bagenda ikataken, "Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sekerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e." Si mbarenda. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, maka nats renungenta bas perpulungen jabu-jabu enda, e me kap surat Rasul Paulus man perpulungen i Roma. Engkai maka lit iberekenna surat enda? Tentu lit nge enda alasenna. Salah sada alasenna e me kap, tupung e lit kalak si memutarbalikken pengajaren-pengajaren si enggo ndube isehkenna man perpulungen enda. Alu bage, surat e bersipat ngelayasi, gelah kai si iputarbalikken kalak ndai enda banci ilurusken. Jadi, enda me salah sada tujun surat Roma enda. Janah khusus i bas bahan PJJ-nta i bas paksa enda, maka Rasul Paulus nuriken dua macam kegeluhen, dua jenis kegeluhen. Enda banci sinen i bas Roma 8 ayat 5, ope denga bahanta enda ndai nina, ikatakenna i jenda, "Sabap kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, pusuhna ikuasai sura-sura e, kalak si nggeluh rikutken sura-sura Kesah, pusuhna ikuasai sura-sura Kesah e." Jadi lit dua jenis, lit dua macam kegeluhen manusia. Si pemena, kegeluhen rikutken sura-sura ukur manusia. Ya, kegeluhen si bagenda e me kegeluhen si ikuasai dosa. Kegeluhen si petembil ras sura-sura Dibata. Ya. Jadi ia terfokus ku bas dirina, ku bas sura-surana. Apakah nafsuna, apakah kesombongenna, enda iikutkenna bas kegeluhenna. Lanai ngikutken Dibata. Kegeluhen si bage kuakap si inget denga bagi kataken Rasul Paulus i bas Galatia 5 ayat 19 seh 21, teridah buahna e me erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, erbahan ilmu sihir, ermusuhen, rubati, mecimberu, perampus, kepentingenna ngenca ukurina, erbahan perpecahen, erpihak-pihak, sicianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Bagem adi kegeluhen manusia e ipimpin oleh sura-surana. Janah perlu sieteh, gia ntabeh, gia sikap, untisik kal ngenca, kerna si ngikutken sura-sura ukur manusia enda, kentisik ngenca. Ya, tapi perlu siinget, kalak si ikuasai sura-sura ukur manusia mate kap. Enda Roma 5 ayat 6. Kalak si ngikutken sura-surana, ikuasai sura-surana, mate kap. Bage pe Galatia 5 ayat 21, la dat bagin bas Kerajaan Dibata. Jadi, kita harus hati-hati, maka kalak si ngikutken sura-sura ukur manusia, maka ia la dat bagin bas Kinirajan Dibata. Jadi enda sangat mengeriken situhuna, luar biasa, ya. Hati-hati kita. Nah, si peduaken kegeluhen rikutken sura-sura kesah. Enda jenis ntah pe macam si peduaken. E me kalak si kegeluhenna, ya, mpersilahang dirina, jenari ngikutken Tuhan. Iandingken bagi angin si bengket ku bas igungta, ngkuasai paru-parunta, dirinta, erbahanca kita bergerak. Jadi angin e ras kita, angin e pe tading bas kita, ngkuasai kita. Jadi kalak si nggeluh rikutken peraten kesah Tuhan, maka ia, Tuhan e, kuasa Tuhan e ras ia ngkuasai dirina i bas perukuren, pengerana ras perbahanenna. Jadi ia nggeluh ipimpin oleh Tuhan. Sura-sura Tuhan. Maka enda me si usur sieteh buah-buah roh, e me dampak daripada kalak si ngikutken sura-sura Tuhan, lit siwah buah roh, keriahen, kemalemen ate, kesabaren, perbahanen si mehuli, mehuli, setia, meteruk ukur, ngkuasai diri. Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaren, kemurahen, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri. Jadi enda me, ya, buah-buah roh. Kalak si ngikutken sura-sura kesah. Janah enda ikataken i bas kegeluhenna, Roma 8 ayat 6b, tapi adi kalak pusuhna ikuasai Kesah Dibata, nggeluh me ia dingen malem atena. Jadi orang yang dikuasai oleh Roh Tuhan itu, dia memiliki kehidupan dan dia mengalami sukacita sorgawi. Roma 8 ayat 9, kalak si lit i bas ia Kesah Dibata, sekerajangen Dibata kap. Jadi orang yang dipimpin oleh Roh Kristus, maka dia adalah milik Tuhan. Jadi ia ras Tuhan. Ya. Jadi bagem situhuna luar biasana adi kalak nggeluh i bas pimpinen Tuhan. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, maka alu gendek-gendek, enda me dua macam jenis ndai kegeluhen si lit i bas doni enda. Kegeluhen si ipimpin oleh sura-sura manusia, kedagingen, ras kegeluhen si ipimpin oleh sura-sura Dibata atau dipimpin oleh Roh Kudus. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan. Tetapi bas bahanta bas berngi si sendah, Rasul Paulus mengingetken perpulungen Roma bas ayat 9, "Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura kesah. Adi tuhu kin Kesah Dibata ringan bas kam." Jadi, Rasul Paulus ngingetken, kalak si tek e, ia lanai bo ipimpin oleh sura-sura manusia, tapi ia ipimpin oleh sura-sura Dibata. Kalak si bage oratna, ya, ia em sikataken sekerajangen Dibata. Sabap ia ngikutken sura-sura Dibata. Enda ayat 9b. Ia sekerajangen Dibata. Adi kalak enggo sekerajangen Dibata ntah pe sekerajangen Jesus Kristus, maka amin pe kulana arus mate erkiteken dosa, tapi nggeluh erkite-kiteken kuasa Jesus Kristus. Ya. Enda me ikataken oleh Rasul Paulus, Berita Si Meriah, Roma 1 ayat 16. Maka Berita Si Meriah e me, i bas Jesus Kristus lit gegeh Dibata guna nelamatken kalak si tek. Jadi, Berita Si Meriah e adalah kekuatan Allah untuk menyelamatkan orang yang percaya kepada-Nya, yang terdapat di dalam Yesus Kristus. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, ise nggeluh si ipimpin Kesah, perpulungen si ipimpin Kesah, maka ia sikerajangen Dibata. Kalak si enggo sikerajangen Dibata, gia daging kulana enda i bas paksana mate, tapi ipekeke Dibata i bas si mate nari ngaloken kegeluhen. Bagi ikataken ayat 11, "Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken kegeluhen si mbaru man kulandu si arus mate e arah KesahNa si ringan i bas kam." Jadi kalak si ipimpin oleh Kesah Tuhan, maka kuasa Tuhan si mpekeke Jesus si enggo mate e, e ka erdahin bas kita, mpekeke kita, daging kulanta si mate enda ipekeke alu kula si mbaru, erkiteken Kesah Tuhan si lit i bas kita e. Enda luar biasa. Jadi enda me kataken Rasul Paulus, gegeh Berita Si Meriah si tuhu-tuhu e, man kalak si ngikutken Berita Si Meriah e, man kalak si ngikutken Kesah Si Badia e, si ngikutken Jesus Kristus e, maka aminna pe kulana mate erkiteken dosa, tapi Kesah si mimpin ia e, si lit bas ia e, erbahanca ia nggeluh rasa lalap ndatken kegeluhen si mbaru. Jadi i bas doni enda pe ia ndatken kegeluhen si mbaru, bage pe i bas kegeluhen si rasa lalap pe ndatken kula si mbaru, kula si rehna Surga nari. Tapi i bas doni enda denga pe ia, adi si pimpin oleh Kesah, maka berlaku 2 Korinti 5 ayat 17. Ikatakenna maka, kalak si ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru, si male enggo lepas janah nehenlah si mbaru enggo reh. Siapa yang ada di dalam Kristus Yesus, yang lama sudah berlalu dan sesungguhnya yang baru sudah datang. Jadi, bas doni enda pe ada suatu perubahan baru, sifat karakter. Si usur, siandingken bagi proses metamorfosis, ya. Berubahnya ulat yang mengganggu tanaman menjadi kupu-kupu, ya, yang membantu tanaman untuk penyerbukan, menjadikan bunga menjadi buah. Jadi ada perubahan kualitas kehidupan dari yang tidak baik menjadi baik, dari yang merusak menjadi membangun. Bage me situhuna kegeluhen kalak si enggo ngikutken Kristus. Janah enda me si arus menjadi pilihen kalak si erkiniteken, nina Paulus. Perpulungen Roma, termasuk kita, jabu-jabunta, maka kita harus min, oratna min, milih kegeluhen si ipimpin oleh Kesah Si Badia, Roh Kudus, Roh Kristus, ya. Nah, enda me situhuna ajaken man banta. Dage, perpulungen si kelengi Tuhan, alu penjelasen enda maka temanta geluh si mbaru i bas Kristus, hidup baru dalam Kristus. Maka alu tema enda kita iajuk, maka lit dua pilihan, dua jenis kegeluhen bas doni enda, maka jabu-jabunta sekalenda kita mengevaluasi diri. Sebenarnya jabu-jabu kita ini, apakah kita sudah hidup menurut pimpinan roh kedagingan atau kita hidup dalam pimpinan Roh Kudus, Roh Tuhan? Ingat, kalau keluarga kita ada yang dipimpin oleh roh kedagingan, maka mereka sebenarnya adalah problems maker, ya, membuat masalah itu. Baik dalam kehidupan ini dan ujung-ujung kehidupannya tidak mendapat bahagian dalam kerajaan surga. Jadi kita harus take care, ya, kita harus peduli terhadap anggota keluarga kita jikalau ada yang dipimpin oleh kedagingan. Ya, tapi kita harus membawa mereka supaya mereka berbalik dari dipimpin oleh kedagingan kepada dipimpin oleh Roh Tuhan. Sebab kalau dipimpin oleh Roh Tuhan, maka kita dalam kehidupan ini ada pembaharuan, semua yang baik, ya, ada kasih, kesetiaan, sukacita, penguasaan diri, semua yang baik, ya. Kalau ini ada dalam keluarga kita, ya, inilah yang disebut dengan hidup baru. Dalam dunia ini pun sudah menjadi berkat. Apalagi hidup yang akan datang. Tuhan akan berikan kerajaan surga, kehidupan selama-lamanya. Nah, maka mari siperdiateken kerina. La ate Tuhan sada pe anggota keluarganta hidup dalam kedagingan. Tapi atena gelah kita hidup dalam pimpinan Tuhan, supaya kita bisa menjadi berkat sekarang dan seterusnya. Nah, maka sebagai orang tua, sebagai anggota keluarga, kita perlu ingetken oleh Esekiel 33 ayat 8, "Tapi la ipersingetindu ia gelah robah lagu langkahna, jenari mate ia i bas dosana, kam harus ertanggung jawab i bas kematenna e." Pesan Tuhan lewat Nabi Esekiel, adi nabi la mpersingeti kalak salah, siterjemahken ku bas jabunta, adi orang tua la mpersingeti anak jabuna si enggo ipimpin oleh roh daging menuju ku bas kematen, maka kita pe ertanggung jawab pagi. Nah, maka sebagai orang tua pe harus kita ertanggung jawab guna maba jabunta gelah nggeluh i bas pimpinen Tuhan. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, maka i bas kesempaten enda, sebagai orang tua, ola kita sepele. Ola kari terlalu sibuk dengan hal-hal lain, kita lupa tanggung jawab kita yang paling utama, membawa isi jabunta enda gelah ipimpin oleh Roh Tuhan, berjalan dalam jalan keselamatan. Uga kin ipimpin oleh Roh Tuhan? Tentu ipimpin oleh Roh Tuhan artina kai si kataken Dibata e mesegu ia guna ngikutisa. Apa yang dikatakan oleh firman Tuhan, "Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku," ya, maka dia mencintai firman. Membaca Alkitab, ya, berdoa, ya, memuji Tuhan, ke gereja itu sesuatu yang wajib dalam hidupnya. Bukan karena paksaan, tapi karena dia tahu di situlah sumber kekuatan, sumber berkatnya. Em adi dipimpin oleh Tuhan. Semua pekerjaan, semua perencanaan, dia selalu mau dipimpin oleh Tuhan. Nah, enda me situhuna ikataken kalak si pimpin oleh Dibata. Termasuk i bas menghadapi virus corona enda pe, nah, jabuna la panik. Amin pe lit si man kebiaren. Sabap engkai? Kita dipimpin oleh Roh. Roh tidak membuat ketakutan, tapi Roh membuat kita penyerahan bagi Yesus i bas menghadapi penderitaan. Ya, dia kuat, dia teguh, sekalipun menghadapi salib, sabap engkai? Ia dipimpin oleh Roh Tuhan. Sampai-sampai kalak si i bas ia tupung isalibken pe nina, "Alemilah salah kalak enda." Ini luar biasa. Em kekuatan adi kalak si pimpin oleh Roh Tuhan, maka dia sampai kepada akhir hidupnya tetap mampu menjadi berkat, mengucapkan bahasa berkat, memikirkan yang baik tentang orang lain. Nah, tentu enda nge si ateta pe lit bas kita kerina. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, arah bahan perpulungen jabu-jabunta sendah, maka mari kita kerina, subuk orang tua bage pe anak-anak, pastikan bahwa kita kerina jabunta dipimpin oleh Roh Tuhan. Adi kita ipimpin oleh Roh Tuhan, kita sekerajangen Tuhan. Adi kita sikerajangen Tuhan, biak-biak si ngena ate Tuhan e lit i bas kita. Adi si enda lit i bas kita, maka kai pe si jadi bas doni enda la kita perlu mbiar. Sabap engkai bicara kulanta enda pe harus nadingken tendinta enda. Bicara kita pe harus mate nadingken doni enda. Tapi adi Kristus ras kita, maka Kristus e si mimpin kita, mpekeke kita i bas kematen nari, ngaloken rudang-rudang kegeluhen. Bas doni enda pe kita megegeh paguh menjadi berkat, sitadingken pe pagi doni enda roh Tuhan memimpin kita ku bas kinirajanNa si mulia. Si terakhir, terkait ras bahan PJJ-nta soal kebaktin Minggu, kebaktin Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, bage pe ras Paskah, maka enda ihimbau kita kerina gelah banci silaksanaken. Engkai? Alu ngelaksanaken kebaktin-kebaktin enda kerina, memang kebaktin enda sieteh nge kai ertina. Tetapi arah kita ngelaksanaken kebaktin enda, kita memproklamasiken bas doni enda, maka kita e me kalak si nggeluh bas Kristus, hidup di dalam Kristus. Lang, la gia ban me banci nge. Tapi kai tandana kita nggeluh bas Kristus e? Sabap tek ningen e harus lit buktina. Ya, buktina e me melala cara, tetapi salah sada cara si enggo iaturken ke gerejanta, kita erbahan kebaktin-kebaktin si nuduhken keteladanen Yesus bas kegeluhenNa, i bas mulai Prapaskah seh ku bas Paskah kari, uga Ia i bas kerina tahapen kegeluhen e, cidahkenNa Ia ipimpin oleh Roh. Bage ka me pe kita memproklamasiken man doni enda man jabunta, maka kita ipimpin oleh Roh Tuhan, alu kita erbahan persekutuan ras Tuhan, ras persekutuan ras keluarganta, gia i rumah siban. Nah, alu bage, lit pernah sekalak teolog ngatakenca nina, memperingati Paskah, memperingati hari-hari gereja bukan berarti kita tidak mengerti, kita tidak mengetahuinya. Bukan berarti kita tidak mengetahuinya. Tetapi dengan melakukan kebaktian atau ibadah-ibadah perayaan itu, kita memproklamasikan kepada dunia bahwa kita hidup di dalam Dia dan kita hidup dalam pimpinan-Nya. Nah, maka bagem si banci ipeseh kami kerina alu bage, maka ibadah Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, Paskah. Nah, mari pe enda sibahan labo sebagai beban, tapi sebagai proklamasi man jabunta, man doni enda. Kami hidup di dalam Yesus, kami hidup dalam pimpinan Roh Tuhan, kami hidup dalam perjalanan menuju hidup kekal, kami memproklamasikan diri kami bahwa kami telah diselamatkan. Nah, alu bage, tentu enda jadi keriahen, lanai jadi beban. Dage enda me si banci peseh kami, iajuk kita kerina gelah perpulungen Tuhan kerina i japa pe, gelah sibabai isi jabunta guna ipimpin oleh Tuhan. Si mimpin geluh kita genduari ras pagin, la pernah kita ikecewaken Tuhan. Tuhan selalu punya cara untuk memimpin kita, untuk melewati badai, untuk melewati persoalan, sehingga kita menjadi pemenang. Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Kam dage si pengasup kami ngikutken sura-suraNdu, ngikutken kesahNdu, tandana kami kalak si tek man baNdu. Alu bage, o Bapa, kai pe si man hadapen kami, bahken kematen, Tuhan si pimpin kami, e maka la kami mbiar. Terlebih i bas keadaan menghadapi virus corona, si asa genduari tetap menjadi persoalen si langa teratasi. Kami percaya Tuhan si mimpin kami, erbahan kami tenang, janah tek kami i bas paksana Tuhan mereken kemampun man bangsa kami guna mengatasisa. Dage sampati kami kerina Bapa, tetap nggeluh i bas pimpinenNdu, kami ras isi jabu kami. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin.